Balinin. Tinaganti Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Mamata, Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarat sa langit kandaga. Mamatak met ni Hesus Kristo, bubugtong ng anak na katapo tayo, at imawad tarami di Espiritu Santo, inyanak na Santa Maria Virgen, nagtutuok di panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa ti krus na tayo kat na itanim, imulog tayo dagiti na tayo, naghungar ti may katlong aldaw, imulit sa bilangit kat si tutukaw ti makanawan ti Diyos sa Ama na nakabalin amin. Agapon to sa jay, ama hukum kada ti sibiyag kanagiti na tayo, mamatak met ti Espiritu Santo, kat patyak met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagrenano ti Jesus Santos, ti panakapakaman nagtibas-baso, katanto met panagong artabagi, kan ti biyag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnake mo, ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito, iti kanan mi, ti patinayon nga aldaw. Pakawanem, dagiti basol mi, kasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol, kada kami, di nakamat baybayan, umanugot ti sulisog, salakan nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sigateng kasatan karigita amin na babae, nain kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga inati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakan tun oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, nain kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga inati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakan tun oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos na gadangan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, nain kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga inati Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakan tun oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kantanak, ng Espiritu Santo. Kas idi po nga na kasmat itag na yun nga awan tinggana. Dito misteryo ang tayo panunutan, so dito misteryo ang naladingit. Kata mo na di pa nagkakararag na po sa Kristo, kan panagling et na tidara di minuyungan di si Mani. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatpagariam, matungpal kumatnakan mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito, iti kanan iti patinayon nga aldaw. Pakawanem, dagiti basol mi, kasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol, kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, salakan nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakan tun oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakan tun oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakan tun oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakan tun oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol,
ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karikita amin na babae na yung kasatan, na tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan, na tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, ita kanton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi po nga na, kas mat itag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan rin ti basbasol mi, ispanan akam tapoy sa di infierno. Iturong mami nakararawat sa dilangit, nang nangrolot makasapol unay, iti kaasin. Ti may kadwa na ladi iti misteryo, ti pa nakasaplit-saplit na po so Kristo asiraraked iti munmun asingit. Mami nga dat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito, iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybay ano manukot ti sulisog, isala ka ng bata amin adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kagiti amin nga babae, na yung gasatan ti bunga, ti tiyan mo na Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itakin ton oras ipaptay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kagiti amin nga babae, na yung gasatan ti bunga, ti tiyan mo na Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itakin ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kagiti amin nga babae, na yung gasatan ti bunga, ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang managbasol, itakin to oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kagiti amin nga babae, na yung gasatan ti bunga, ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kagiti amin nga babae, na yung gasatan ti bunga, ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kagiti amin nga babae, na yung gasatan ti bunga, ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikatin ang gasatan kagiti amin nga babae, na yung gasatan ti bunga, ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka,
sikat inanggasatan kaliti amin nga babae, na ingasatan met tibunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kaliti amin nga babae, na ingasatan met tibunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikat inanggasatan kaliti amin nga babae, na ingasatan met tibunga ti tiyan mo na sus. Gloria. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas ng tumitag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispana da kanta puwit sa di infierno. Itulong mami nakararuat sa dilangit, nang nangrulat makasapol unay, ti kasi. Ti may katlo na lading iti misteryo, dati pa nakabalangat na po Jesu Kristo, kadagiti natoromamis asisiit. Amami, nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam matungpal kumatnagan mo, tuy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw ito, iti kanan mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem, dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, salaka nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo.
Kas idi punganay, kas met itag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan nagtibas-basol mi, ispala na kamtapoy tinfer. Iturong maamin na kararawat sa dilangit ng narunat makasapol unay iti kaasin. Ti may kapat analading iti misteryo, day di pa nagpaklay na po Jesu Kristo tingkat dagsan na krus, nga anagturong ti bantay Kalbaryo. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem ka nakamtal daw ito iti kanan mit patinayon ngal daw, pakawanan ti basol mi akas met pa makawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka na amkatan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti amin nga babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo na sus. Gloria. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kas di po nga naikas nanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan akam ti apoy sa di infierno. Iturong mami nakarawat sa dilangit nang nangron at mga sapol unay iti kaasin. Ti may kalimakin maudi na ladigin ng misteryo, dahil nadawal panakailan sa akin ipapatay na po si Kristo iti kayo a krus. Amami ngatat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng ko matipagaryam, matungpal ko matnakem matidagakas sa dilangit.
Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi kasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog salakan nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka iti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ina ti Diyos kakasi na kami ama nagbasol itaken ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi pong namin kasamat itag na nayon nga wan tinggana. O Jesus ko, pakawanan nagtibas-basol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mami nakararawat sa di langit, nang nangrunat makasapol, unay iti kaasim. Salve Rena, inati kaasi, biag samit kininanamami, salve si katekararagan mi, da kami anapagtalaw anak na Eva. Pagpakasikam kan ka sumasanek ngagsangsangit iti daga pagluluan. Ala ko makatalik ni talimukat kanaktam matam manang asi. Kat inton malpas sa te pamagtalaw. Ipakitam to kadakam na Isus sa bendito nga bunga ti tiyan mo. Umanang asi, umanakam, unasamit unay Virgen Santa Maria. Ikakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Tapno may karkari kami riting karkari na po, Meso Kristo nga anak mo ka na po mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungor ti bugbog tong anak mo. Inunuda na kami, tigun ko na tagnanayon na panakaisalakan. Ipay mo kadi apo, tababaen ti panangpanpanunot mi. Kadi kiti misteryot na Santuan Una Rosario na Apo Virgen Santa Maria, tuladan mi ti linaunda, kat magunod mi ting karida. Gapo may ken Kristo nga apo mi. Amen. Daydayawan tayo na kanti Ama, Anak, kanti Espiritu Santo. Amen.
Matayo amin na umili, intay amin idiri. Tiyayat ti Diyos sa nasudi, tuyal dawana daytoy tiyalda, ay naramid ti ako. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti Apo at dakuma kada kayo. Nagabsat agdaydayaw tayo iti Diyos, gadagiti parabor kinimbag na, ado dagiti grasya nga ipapain na kada tayo, grasya ti kinapudno, grasya ti kinapakumbaba, nga agkamang kenkwana. Ada dito'y sidong tayo, da Henry, ken Rosario Hedwig, nga agtarigagay, nga mangawat ti sakramento, tapno mapasanto da ito nga panagdennada. Makikaysa tayo kadakwada si kakararag, iti puso na ken panunot, tapno mapudnuan da kuma, pag agbalinda, pagtuladan na Christian one nga panagbiag. Tapno nga rod maikarita ay makiranod, iti da iti na santuan a misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, ket si pupuso tayo a pagbabawyan ida. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin. En kada kayo met kakabsa, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso agpagpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, apo mga sikat, apo mga sikat, mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat, apo mga sikat, apo mga sikat, apo mga sikat, mga sikat, when apo mga sikat. Umararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, sikati mangituray ti langit ken daga, timudem kad asiaasi dagiti dawdawat mi, ket itdem ti kapya kadagiti aldaw mi,
gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Nagtugaw tayo. Ti maibasa na adaw ti umuna a libro ni Samuel. Kinuna ti Apo ken ni Samuel. Kasano kabayag ti panangdong aw mo ken ni Saul. Linaksid ko nakasari ti Israel. Mangala ka ti lana ti olibo ket inkay jay Bethlehem. Inka ti maysa nga tao nga agnagan iti Jesse. Agsipod ta pinilik nga ari ti maysa kadagiti anak na. Maamakak amapan ing sungbat ni Samuel. Patayan nak ni Saul no maamuan na daytoy. Mangitugot ka ti maysa nga urbon ti baka ket ibagam nging may ka mangidatag iti Apo iti daton a mapuuran. Ing sungbat ti Apo. Awisen ni Jesse nga adumaray iti panangidaton mo. Ket ibagak ken ka ti aramidem. Ikonsagrar munto akas ari ti lalaki nga idutok ko ken ka. Tinungpal ni Samuel ti imbaga ken kuana ti Apo. Napan ijay Bethlehem, agtigdigargar dagiti pangulo ti syudad asing mabat ken kuana ket sinaludsud da. Pagimbagan ka di ti impayam, wen ing sungbat ni Samuel. Imayak tapno magidatagak iti dato na mapuuran iti Apo. Dalusan nyo dagiti bagbagiyo ket kumuyog kayo kanyak. Pinadalusan met tibagbagi ni Jesse ken dagiti anak na ket inimbataran na ida adumaray iti panagidaton. Idi sumangpet da nakita ni Samuel ni Eliab nga anak ni Jesse ket kinuna na itinakem na. Awan dua-dua adaytoy alalaki as itatakder iti imatang ti Apo ti tao a pinili na. Ngem kinuna ti Apo ken kuana. Di mo kitaen ti kinagwapo kin kinatayag na. Laksidek agsipod ta saan akas iti panagkita ti tao ti panagkitak. Kitaen ti tao ti akinwar alanga ngem siyak kitaek ti puso. Kalpasan na inayaban ni Jesse ni Abinadab ket indatag na ken ni Samuel. Ngem kinuna ni Samuel, saan nga isu ti pinili ti Apo? Imparang ni Jesse ni Samuel. Uray daytoy, saan nga isu ti pinili ti Apo? Kinuna ni Samuel. Kastoy ti panangiparang ni Jesse ken ni Samuel kadagiti pito nga anak na. Awan kadakwada ti pinili ti Apo, kinuna ni Samuel. Ket sinaludsud na, adda kadipay anak mo a lalaki? Adda pay maysa ti boridek, ing sungbat ni Jesse. Ngem adda ijay away nga agpaspastor kadagiti karnero. Payabam, kinuna ni Samuel. Di mi puuran ti daton agingga a makasangpet. Pinaalang arud ni Jesse ti kaubingan, nagwapo kinasalunat nga agtutubo. Rumimat-rimat dagiti matana. Kinuna ti Apo ken ni Samuel. Isu daytoy ti pinilik. Ikonsagrar mo inala ni Samuel ti lana ti olibo ket inkonsagrar ni David iti imatang dagiti kakabsat na. Iturayan ti Espiritu Santo ni David ket naigteng ken kuana manipod iti daytang aldaw. Kalpasan na, nagsubli ni Samuel ijay Rama. Ti sao ti Apo. Pinilik nga ari ti adipen ko a David. Kinunam iti naminsan, kadagiti napudno nga adipen mo, babaen ti parmata. Insaad ko ti balanga ti nalatak a soldado, ingted ko ti trono iti maysa a napili kadagiti tattao. Pinilik nga ari ni adipen ko a David, pinulutak ti nasantuan alana,
kanayon tungad daken kuana ti bileg ko, ket papigsaen to ti panakabalin ko. Kunanan to kanyak, sika ti amak, sika ti Diyos ko amang salaknib, ken mangisalakan kanyak. Ited kunto ken kuana ti kalintegan na, akas inunaan nga anak ko. Pagbalinek to akatanukan kadagiti amin nga ari. Silangkat pambangunot mi, katemet ti dua-dua mi, sisa sagana kamadungge, hintay amin ikanta, Haleluya, Haleluya, hintay amin ikanta, Haleluya, Haleluya, Haleluya. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kayo waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Iti maysa nga aldaw a panaginana magmagna ni Jesus ken dagiti adalan na iti kataltalunan anamulaan iti trigo. Bayat ti pannagnada, nagruros dagiti adalan na kadagiti dawa ti trigo. Napaliiw daytoy dagiti Pariseyo ket sinaludsod da ken Jesus. Kitaem apay nga aramiden dagiti adalam ti saan a maipalubos ti aldaw a panaginana. Diyo aya nabasa ti inaramid ni David idi mabisin kastamet dagiti kinakuyog na insungbat ni Jesus. Semrek ni David iti balay ti Dios. Sanangan iti tinapay ana idaton iti Dios. Napasamak daytoy ijay Abiatar ti kangatuan napasamak daytoy idi ni Abiatar ti kangatuan apadi. Iti paglentegan tayo dagiti laeng papadi ti mapalubusan amangan iti dayta a tinapay. Ngem nangan ni David ket inikkan namet dagiti kakadwana. Naaramid iti aldaw ti panaginana apagimbagan ti tao. Saan ana aramid nga agpaay ti aldaw a panaginana. Ngarod, ti anak ti tao, iso ti apo nga uray pay ti aldaw a panaginana. Inggibos ni Jesus. Kakabsat ti ebanghelyo ti apo. Good morning. Nasayat nga gundaway tata adda ni kaadda ni Mang Henry kini Manang Hedwig ni Manang Rosario Hedwig tarigagayan da daytoy nga panagkalaysa oresyak as a priest idi pay laeng kapadpadik. It has been an struggle for me to decide no kas pangarigan ko madi may nga tao adto garo dagiti kakabsat tayo nga dati sitwasyon da kamayat adda dagiti kuma di first marriage nagasawa na kumanya ket failure nagsina for a long time nagasawa ti nangala ti partner na iti maikadwa kay itilinteg tayo haan nga mabalin nga agkomunyon kasi makiliblibin ko na tayo tahamo mabalin nga agkasar ta si kakasar ijay immo na either the boy or a girl. Kung na tayo, itilintag tayo iti simbaan na mabalbalinhaan. No, tarigagayan natin agkomunyon, agkonpesar. Ngam he or she has to promise ang haang ko mga maarami din. Ngam sitwasyon, antay maikat dahi ta nga sitwasyon ta addalat ta. At dapat na tayo may aglektor, apo kayat ko ti aglektor. Ngam kasto iti sitwasyon ko. Itilintag tayo, haang ko maanga mabalin. The late Pope Francis isuna ti nangibaga kanya nangibaga itilintag ti simbaan ko na dagiti ti annulment dagiti nagkaskasar nga haan nga agdindin na kanangala ti other partner na paspasan nyo ilibriyo pay ti bayaden ko na
Tapno maala da di grasya, wang nga rod ko na uray siya kakasjay pala ti struggle ko idi. Wang nga agpayso, adda kadindin na, itilintag tayo hang ko mga mabalin, ngam, iti tarigagay di tao di puso, kaya na mo ti agso isugarod nga umay ti simbaan, ta kaya na ti agsublikin ni Apo Diyos. Uri adda madina, adda pa di nagsusubangan mi pay tada nang ibaga, Apo, danadanon ko ti may nga parokyahan nga ditoy. Kunana, akas ano nga rod nga aglektor isuna. Kaadamag ka din na nagkasarmot ti sa bali di jay, nagkasarmot ti imuna ngam failure. Katata sa bali, ka naglektor isuna. Kakunak ka, iso da iti pagrelayan tayo, adda di tayo prinsipyo na iti oray kanon lo kanyami ko kunana di jay ka, leave it to the mercy of God, tahan mo mabalinan. Kasi siyempre, awang magkwartada nga pangwaswas ko man, annulment ti kuna tayo. Gusto niya ko na tayo, leave it to the mercy of God. Uray ka, no, si kakasar kayo, kung na mga pinangbalas, although not to justify the law, uray ka, no, si kakasar kayo, lektor ka, no, ako light ka, ikarkarigatam ako nam ka agserbi ka kini Apo Diyos, kaisuda di maikadwa nga marriage da ka agpayso itilintag madi, ngam di biyag da ka ikarkarigatan di agbiag nga nalintag. Kas ano ngay mo't uray ka kunam nga si aasawa, namayat mo di pa nagkasarda, awam mo ti Madina, ngam di wagas ti panagbiag ka, namadmadi pa ngam di agtartarigagay. So aging gana ta struggle na ta kanyak, taadda na gini kakabsat tayo, nga failure di mo na, mga failure, I don't know if we call it failure, nga kasla ko mamadi, handang ay sa bali di ka din nada, ngam di puso da, di tarigagay da, agsublimot, mayat mga agserbi, mayat mga mapankin ni Apo Diyos. Aging gana tata struggle kanyak, tano linteg ti simbaan ko na tayo ka, linteg. Ngam adamo di puso, nga agtarigagay nga agsubli, isugarod nga, that's why they come to church, isugarod nga umay dati simbaan, takayat damot ti pasanto. Dahil aging gana tata struggle kanyak, iso nga the late Pope Francis imbaga na paspasan nyo. Taging gatata, adda kitay agdindin na failure di mo na ko na tayo agdindin nada, uwang ko na tayo adda iti in the state of sin. Kaslamot la iti lintegan nga imbaga ni Apo Isusen nga anya tinapatpatag kada di linteg wano di asim nga mangawat kadakwada. Anya tinapatpatag di pagaryan tayo di linteg wano di asi kasyakmat ti paniriga kon yes no mabalbalin masimpa ngam no awan remedyo na just leave it to the mercy of God itad tayon iti kaasi ti Dios para kanyak akas jay tadi puso na makita mga adda transformation na the same kastoy mo daytoy ko kastoy mo daytoy kakadwa ni Apo Jesus magmagnada aldaw ti panaginana iti aldaw sabat de kanyada ka awan apulos ti mabalin nga aramidan ngam nagkutim dala ang ti trigo ti kinit kita dagiti basers da dayjay panagkutimda, handa na kita, dayjay bisin, dagito'y nagnag na nga napan ng isuro. Kaitilintag da, kaslamon la kanya tayo, itilintag tayo, haang ko mabalin. Ngam ni Apo Jesus, anya timbaga na, naaramid ti, aldaw ti panagina na para iti tao. So, the same, uri mo ti simbaan, haanak mga, anya na ganan, heretical ko maiti panursuro ti simbaan, wano mang kontra, nga adda gamin di prinsipyo tayo nga just leave it to the mercy of God itad tayon iti kaasi ni ay italek tayo iti asi ti Dios taapaya wen adda sinful as we are ore kasano ka ba nagbasol tayo ore kasano ti kinakapsot tayo ti tartaray gagayon no adda di puso nga agbalbaliw tari gagayon nga agbalbaliw di nga rod ti biberberuken tayo taawam mo ti perfect awam mo nadalos awam mo ti nakalinlinteg una iti imatang ti Diyos, agkamkamalitay mo't amin. Kano de already ti Ebanghelyo, nukit kitaan tayo de ti panirigan ni Apo Jesus, linteg, law is just a law. Tilinteg-linteg laeng, napatpateg to pay la di asi, napatpateg to pay la di ayat, napatpateg to pay la di panakaawat. Dada Manong Henry ni Manang Hedwig, Chuti ko nakadakwada, da kayo ti may nga pagtuladan. Nga uray na late daytoy ipakita yo nga adalata na saya at adalata tarigagay nga mangpasanto ti biag. Day taawatin nyo, tartarigagayan nyo ang mapasanto daytoy panag, kadwayo panagdinnayo. Kada kayo ti pagtuladan,
Haan lang nga di panangawat ti sakramento, kalpasan ko madaytoy, kabayatan ti panagbiagyo, di jay relationship yo, di langan-langan nyo, kadagiti tattao ti aglawlaw yo, pamilya yo, kinti sa bali, agbalin ko malatangan na Christian one, di jay wagas ti panagbiagyo. Takaharit day ta. Taurekot ko na tayo nga si aasawa nga nasaya at awan tinararamid da ngam jay puso da ka haam nga makatao at natangsit haam nga maibagay ti si aasawa da nga agpayso ngam haam nga maibagay jay puso da para kadagiti tattao ta at datang tangsit at da nga to na managing bubukod iso mo laeng iso nga tatta manang Hedwig ken manong Henry tarigagayan nyo daytoy nga sapay kuma daytoy awatin nyo sakramento pagtuladan iti relasyon kadagiti dadduma taday tamo ti kayat tayo day tamo ti berberukan tayo ti imatang ti Dios di jay uray managbasol ikarkarigatan nga agpakumbaba ikarkarigatan nga agkamang kenkwana ikarkarigatan nga mangpadas may ikarkarigatan ni mangpadas ti agbiag nga na Kristiyanuan ken nasayaat taday tangarod ti tarigagay ti Dios kanya tayo ken ti kayat na tay maibagay kenkwana alakit kablaawang kayo, at dati pamilyayo, na iti awatin nyo sakramento, sapay kumata makapudno tayo, iti da ito nga dawat tayo ng runa ka dahidwig ken ni Rosario, dahidwig ken ni Henry. Tata tumakder tayo, tumakder dahidwig ken ni Rosario, agpasango kayo, ken dagiti manganak, abayin nyo ida, dagiti mangiganti singsing ken aras agpasango kayo. Rosario Hedwig ken Henry itangal daw imay kayo dito tapno pa patalgedan nyo ti panaginayat yo babaan ti agnanayon asing galot ti saklang ti iglesia ipanamnamak ti panangidaw-dawat ti agimong kada kayo tapno ti Dios iburay na kumatinabuslon ang pamendisyon ken panulong na kada kayo amang tungpal kadagiti annong ti kasasaad a nasawaan da kayo met kakabsat nang nangruna kada kayo nga nagamanganak dawatek kada kayo tatarabayin nyo ida babaan ti karkararagyo ken awatin nyo ida akas baro asa nga pagasawaan iti sidong tina Christian one agimong tayo sungbatan nyo ngorod asi pupod na dagiti asaludsod Rosario Hedwig imay kamit laeng diti asi bubulos tanakem mo tapno isinggalot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawa When up. Henry imay kamit laeng diti asi bubulos tanakem mo tapno isinggalot mo tabagim ti panagayat ken panagserbi iti asawa Uy, na po. yan tangay kayot iti agkalaysa agginnigang kayo ti ima iyeb kasyo ti panggapyo iti saklang ti Dios ken ti iglesia nang babaan di panang sungbatyo kadagitoy asaludsod agsinango kayo nasuiswit no kannawan agkuros kasta nasuiswit agpapakaste basit iyeb kasyo ti panggapyo ti saklang ti iglesia nang babaan ti panang sungbatyo kadagitoy asaludsod Rosario Hedwig, kayat mo matlaeng nga asawam, ken kadwam ni Henry, babaan da ito seremonya, kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. When apo. Iawat mo matlaeng tabagim ken kuana akadwa na ken asawa na. When apo. Awatem matlaeng nga kadwam ken asawam. When apo. Henry, kayat mo matlaeng nga kadwam ken asawam ni Rosario Hedwig, babaan da ito seremonya, kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Uy, na po. Iawat mo matlaeng tabagim ken kuana akadwa na ken asawa na. Uy, na po. Awatem matlaeng akadwam ken asawam. Uy, na po. Ginagang kila tati. Tumurot kayo kanya ko apo mi a Dios. Wapo mi a Diyos. Ipaay mo kadi. Ipaay mo kadi. Manipod itangal daw. Amanipod itangal daw. Puso ken kararwami. Ti puso ken kararwami. Kaysada iti amin abanag. Agkay kaysada iti amin abanag. Rigatan man wenno pagimbagan. Pagrigatan man wenno pagimbagan. Kinabak nang man wenno kinapanglaw. Kinabak nang man wenno kinapanglaw. Man wenno salunat. Sakit man wenno salunat. Ingat din na kang pagsinain ni patay. Aginggat di nakampag sinaen ni patay. Naging kapatay dato yun ha.
Kat dita, da kay aming adda dito, saksyan nyo asyak, babaan dito rin ti iglesia, patalgadak, kat bendisyonak, dahil ti asinggalot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. May kayo, blisan nyo. Bendisyonan tayo dagiti aras ken singsingyo. Titulong tayo ay day tinagan ti Apo, iso nangaramid ti langit ken daga. Bendisyonam kada Apo, da Rosario Hedwig, ken Henry nga adipen mo kadagiti nananay asan ni kwa dito'y daga, iso da aladawan dagito'y nga aras, kat iserbida ko maapangragpat ti agnanayon abiyag, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kada Apo, dagiti asingsing, tapno da Rosario Hedwig ken Henry amang isingsing kadakwada, agtalina edda ko ma, analagda ti panaginayat ken kinapudno, gapo ken Kristo nga Apo mi. Sing-sing ni. Sing-sing kinasa. Sika, panigid ni Iman. Hedwig, usaram dati asingsing, kastam dati ayat ko, kinapudnok ken ka, tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Akal pa yung sanay, apay manusining singa mo na ya. Sika mo. Damo pa lang ako. Damo pa ila. Mas lakalagdada mo, nervyos. Sika mo. Henry, usarem da ito yasingsing, kastan dati ayat ko, ken kinapudno ken ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Sabi mo. Ang kita masanay. Ang alaam na kita yung aras. Warwaro. Ganang nga lalaki, itayam ni iman na babae. Ganang doang imam. Gori ka, pagpagirgir, relax. Ala, kita ay ayatek nga asawa. Ay ayatek nga asawa. Ay ayatek nga asawa. Ay ayatek nga asawa. Iawat ko kinka bagiti nga aras. Iawat ko king kadagiti nga aras. Kastan dati panangidaton ko. Kastam ti pangidaton ko, Bagikyan ka. ibagiken ka. Bagay ang pagimbaga. Nagpaay nga pagimbaga, Itinagan ti Ama. itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. When awatek ida. Lighted mo. Nag-sweeter. Lighted mo amay niya. May duldulin. Ang kagidulduling si kamot, si atib mo. Dahil gamin aras, kay isimbolo natin, sinagutan natin na Apo Diyos ti sanikwa niya. Ngamnuhan tayo makontrol, iso dati po unti apa. Ngamno masaya at tayo, nyan abundance, na parabor niya. No naparaboran ka, iparabor mo. No naikang ka, iburay mo. Dahil tatimining na dita. Da kayo ka, pakakitaan nga ti sanikwa ka, sanikwa laeng, napatpatag di ayan-ayat. Hanga iso timang dadael niya. Ita. Kakabsat mapadayawan na nga mangiparang kada kayo ti kabarbaro na Kristiyano na sa nga pag-asawaan the Mr. and Mrs. Henry and Rosario Hedwig. Gamalog palakpakan tayo. Alajay kiss ilibas yun to madamdaman niya. Ang nalpasan agtugaw kayo. Agtugaw tayo aramidan tayo ti panagdaton.
Habang supabak mi kinadungom o Ama. Tumakdar tayo, kumararag tayo, kakabsatap na da tayo, ken dagiti adaton tayo. Makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi apo ti ipaay mo kad, ipaay mo ko matamasansan kami, ken makapudno kami a makiranod iti daytoy a misteryo, tangamin, tunggal maaramid daytoy a sakripisyo, maipaay kadagiti bunga ti pannakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yung, agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Podnoon ay maikarigat rumbeng anong migat pa kaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos, tasika gapo itaayat mo pinarsom ti tao, ita kinalinteg mo dinusam ti tao, ita kaasim insalakan mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken kuana daydayawen dagiti angheles tadayag mo, agrokbab ken ka dagiti dominasyones, agpigargar iti saklang mo dagiti potestades, dagiti langit ken dagiti nailangitan a bertudes, agraman dagiti nagasat a sirapines, agdadanggay da amang itantanok ken ka. Isu adawatin mi ay palubos mo kuma, nga itimpuyog mi met napakurang atimak mi kat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na paswa, ti langit kandaganap no, dahiti pakay daydayawa, usana iti kangatwa, madaydayag umay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, mabiig ka akinasanto, ket sika ti gubuwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman kan ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak.
ti misteryo ti pamati. Ngaliti daytoy ating napay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi ti papatay mo, uwapo aging gaiti yay mo. Iti ngarod pa nangilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatum kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Kintay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Madat sa dilag, madaydayaw ilag, umden di pagaryang matungpad inagem ito'y dagang akasadilangi, item kadagang nialdaw ito, ikanen mi di pati na yung aldaw.
Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay aming kapya. Basbasol ti lubo, idem kada kang ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo diak may karingaw may kakanyak, ngam ti may sala nga sa mapaimbag tontoy kararwa.
Kumararag tayo. Apo iburay mo kadkadakam ti espiritu ti ayat mo, tapno da kami apinakan mo iti maysa, ti maymaysa at tinapay, sang kamaysa kam kumamit iti panagserbi mi kan ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. I wish you good luck. Nagiti agasawa ni Henry ken ni Hedwig niya. Palakpakan tayo man pa'y maminsan ida. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa. Intayon iti ayat ken kapia ti Apo. Nagiti